personally rong bipi apra si beta thi pipe narjui tha Rongarlo ason scheme block pen kapaching thu thekje puthak rongamai kangni Singhason Karbi jutang aterang ahim Karbi jutang along kapang lengwe je phanpura hen upahi kibi Singhason constituency disobay along APHLC mass joining program amai kangni along Bangthong Keprahini BJP Congress ASDC atung APHLC along cepa ofdun Red Cross pen wathat langso hawar tarpaulin ke rondam ke erong werapan kalipulam klarkipi Ningkan trok mekche charche kisunga puthak tim Karbi Anglong aphan kerap ke hangpon KSA KFA lapen NLKLA atum Kheroni Municipal Board ke pangniji amen pen aronwe inglong aso ke leader atum aphan long lepota kipi ington nang jipu ke hang Hauraghat Development Block atum pen patirpi ponsi pini 15 number Mahamaya constituency arlo Bam Potha Community Hall along rong amai kangni Bangso amai along rong rup arlo kosonsi cingthur dunang jima lapen akimi aban skiman parta migrant atumaphan scheme deng pontanglo lapen PMAY hem sositame kosonsi rat arideng mesen pen ke pale jima puhai hu chethan chimum amai kangni je rong arlo ipate block je phang rong arlo lapen ke dak skima mukha akimi kene aban kene ba mukha lahai rong asol long loma long lema lapen ke jongsi long lelang kulote ke thapon je phan nilitum chisik kono lapen ke migrant ta mane dak gitu bahira ke chongda dama tu maphan latu maphan pini akimi ten nilitum along si habraghat video ahin ten nilitum phanang thanlo nasi ladang nang thanalong bang kela pulo je migrant atu mophan skin people nangi nasi suring koira popen la so skin thapi pon nangi kisi nilitum phan pen nilitum lata kisi pon IBS ke lapu hando je dak individual scheme mukha nilitum dak peneng ke aprang bang ke lana ridelo atangka lidam ridelo none boy bang ke IBS aputha bang ke nilitum habraghat pen Try 150 bak scheme ne ponlong PMG's way alam ke lapulo je Aadhaar card ta bangsi bound kurilo Aadhaar card abi kulote non kache bunai ya por dola base Aadhaar card pache bunai dun bomlo la pe Aadhaar card ke do tum man ke fill up on bompe nili tum blog along submit bomlo Dogmuka pen longkiram teron Newsfast Karbi Anglong 20 Nong Singhason MAC constituency arlo Duar Disa Mojadar Donoi Terang Ahawar Arong Asar Dorsing Terang SGB Ahemalong Singhason Karbi Jutang Atirang Ahin Pen Kepatir Pipon Karbi Jutang Jubat Kepareng Verji Lapen Laan Sose Kapangcho Limver Thekji Aphat Akimang Pen Hen Up Ahi Kibi Asai Padopon Lasi Labangso Asai Along Risonimso Klingdun Klengsarpo Duhui Di Duhui Jang Sarpi Sarpu, Karbi Lunbarim, Lunsepo, Lunsepi, Lapen Kesoy Keret, Kason Seke, Kepatir Pipon Atu, Kadokabe, Cherap Cheto Dunsi, Rengdok Ringni, Lapen Alir Alon, Mesen Pen, Hen Ubahi, Kebi Ajutang Pen, Kepachun Angthek, Newsfast Karbi Anglong Pen, Birta Kahumri Dun Ahut, Birta Long Dun. Isang tarapan Blang cái phi là son đun thu sar hun do là si non sót sẽ tan nó về mi tung kita me ni là tum cái thek ser kugali kita me là bang so Arbia khaya tum apir thep lang rap tan gusami henubahi kn la busondo la pen henubahi ke kan busondo la sila solong non chitia che kloi lo chiti henubahi bi la busondo lo la sin non ni tum la bang so chitia che kloi tum bang so henubahi bang ke tum bi lo dui aron barim virang rang ason sidolo asi puthot ni tum lahaya jutang barim duan sitame dak singason arapen pangcheng ponsi Karbi Anglong ansusi kapachethang lapen lasu la puson jutang barim duan ke paklang ponji phansi
kadoko ve Karbi Anglong arat phantami nili hin pen chuni Manja pen Dilip Hanse Mohor Nebang Sonjit Tiso Newsfast Karbi Anglong Kedam tangar ni kaprek social media long Indian Red Cross Society ahin pen kisung ki phora datumpan kirap kapajir pona puthak kechok che bangphu karbok pon thap aputhak Boithalangso Municipal Board Chairman Chandra Ronghang lapen Boithalangso Lems Vice Chairman Edwinson Kroatum ahin pen lamklar ki pipon Indian Red Cross to NGO laso NGO tungkan alangi kan proposal pilo nilihin municipal board boykanta alangi tumkan chuni rigungsi alangi tum ajo kilo kusa tilpan lang pilisi an ward number 6 aro long truck relief camp along camp ki dekanglo na siapa mi gitu anis ke klang tangke ketelo teng bulu tangke an tilpan tak thongwet kusi katekla la so proof tangke with photo do la so photo teng kusi approve tangke na do na si bangjo ka bang fule last one mis propaganda mane lam hoy ki piten rat tum kapithot ba bangke nilihin man ki puyi bangke job chi kusi kuthiri tangka alam nangka ahokpet bang nili yarvison ki piye bangke lailo langge the pen kapejok dunia bang thietum mohila agrobotum langge the pen la abosu pine kapejok dunia bang thietum prai bang choksina siado alangi tumafan autonomous council EMP hai alangi si sajonon ko tangka tekanglo aso tangka bangta relief kusi mis propaganda tum nintelo atumi tala salam siningi pondelo lasila salam anta dilihin bengitu kantung mangga hello komadma mis propaganda alam rong sorban kethan labang chokchi kusuki kita patrok sudah tekanglo bosta platform bangla dongori adon sin and furniture tarong ke nei usila dengan dimandi silaan ke restaurant tunta lan ke awak saya bila Bangso puthak Karbi Anglong Autonomous Council atung kaningje hormukiron pachitang @1a kosonsi Red Cross lake government kali kosonsi adon kin keron kapachitang unpo lasi relief camp kedo vek atom phansi ron ponchot lupusi IRCS chunbang borsing phangchu halasohut klardak pen than lopu Wathat langso pen Rajan Ronghang Mohor Nebang Protap Kathar Newsfast Karbi Anglong 25 Nilip constituency arlo Lower Tarapung polling station kaparlo Saitaro arong mekar Borsing Rongpi ningkan trok pirthi thekdun longle piniar nianta Madu asorkar mate council kachari atum sita thangnat akerap kipidun awipin lang pusipu li ke mek chichar o e da ke ma ka chichar che binong ma nili chichar che la lo la char che pin asila usumar la nili sopulo la si nangri pon lo tan pon lo di ajak ding an ka helo sita pherai porai pusidun lo 11 pen si chulong lo hala sopor abang ke nili chin ri pen pinang an apu dam bom la la so phi pen ke nili 14 aning kan pen ke nili mithang ke dam thekelo iniwet ke la chin pen la usumar thinang ri pon bom lo political hoi pen BJP sarkar ma ASDC ma congress pen atum nangni phan political party pen nangni phan ke lang doloma thangta vela ladak local committee tum sitame nangli phan kapane labangso mekavi pukar julong lo sitame labangso nangli phan pise application asom ma memorandum asom pidoloma ajata ve nili chetheklo mek chart cheta ninkan trok lo piningan pen lasi niltum kache langi phan sa niltu awar sai ve lasi no nili ka chuningri kangtung bangke dak Karbi Anglong council kachari tum niltum asar tuliram Ronghang CM alang tum ahin pen same kirap kachu hang kangtung sonsi nili chuningri kang lasi non kedo bom poriborton BJP sarkar mate team Karbi Anglong keja CM tuliram Ronghang MP Horen Singbe lapen local MSC Povitro Rongpi atuma phan ninga klongpen akerap kilong japhan kachohang klardak pen kapachini aphan 7086 724919 along Humri Ignon lapen account number 744-901-002177 Henlopu Taropung pen Joy Singh Keron Newsfast Karbi Anglong
KSA Nijang Longri Karbi Lamet Amai Anparta Karbi Farmer Association Atum Chelang Pet Pen Team Karbi Anglong Keja CEM Tuliram Rong Hangapan Chetong Damsi Epak Pinpur Alo Arideng Pajirdam Pinpur Alo Long Kejong Duna Tengke Town and Country Planning Department Atumpen Kheronia Hawar Town Committee Area Pangdak Pondelo Lapen Labangso Town Committee ke Parlo Pon along Jasemet Permanent Grazing Reserve Mate Thihek Pen PGR along le along Anta Parlo Pon Dedlo Lasilake Aron Re Lapen ke Parlo Pon un Epu Anparta MAC Pawan Kumar Rai Inglong Aso Kalidet Atumapan Longle Apota Kipi ing tonon puhei hui akemang pen tok jir isi pinpur alu CEM Arideng Pajirdam nang koglo bangso hut KSA Kongchun Bang Biswa Joyti Teron Lapen Bisnu Teron Dunmai Phu Anparta KFA Mai Phu Durgeswar Ingti Jameson Terang Joint Secretary KFA Anparta Kongchun Bang Ramsing Kathar Nijang Longri Karbi Lamet Amai Atumsi Bangso Puthak Lampaledam SSA Samilangso Education Block ke Parlo 18 Nong Hauraghat LA Constituency Lapen Socheng Dhenta MAC Constituency Angkang Nolaso Along Kedo Nolaso Sarthe Rongpi English LP School ta Abarim Nai A School Ang Bongke Isilo Seta Ningduk Meme Alam Laso A School Along Ko Anma Awar Sai Kilong Nangji Long Pon Pededlo Desk Bench Blackboard Anta Ave Inghap anta hengno thailo paisong mate boundary wall anta ave hemkom hemrai anta babbi jirhupsi pangram sulo laso alam arjulong si usuka tiripi amai lapen den arong aro atum chelangsi adim an humri damlo ka humri dam ahut ke thek dam longke ko anma school along infrastructure development mate kaching thur awar sai kilong nangji theklong le dedlo pherangke thengno usuka atiripi Amai Phu Bibi Sonteron Pen Kaning Jepon ke BJP Atum Kaita Poriwartan Mate Kachelar Alam Lapen Sabka Sat Sabka Vikas Pu Alam Ningjewer Laso Alam Kaning Jeke Kaning Je Thap Ason Lo Nangman Dedlo Athe Primary School ke Foundation Mate Human Resource Development ke Cheng Si Angdeng Lo Seta Nolaso Sartherongpi English LP School Along Infrastructure Development Mate Kaching Thur Awar Sai Kavedet ke Therak Meme Alam Binong Lasi Primary A School Angdeng Anta Lason Nangkiman ke Radaphan Kopai Kopi Awar Sai Loki Pithekpol Pusi Usuka Tiripi Maipu Bebison Teron Pen Karjupon News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Pini Birela Karbi Farmer Association Amina Sai Hemlong Farmers Atuma Phanlang Okaso Kirona Sai Padupon Pini Labangso Lang Okaso Kirona Long KFA Maipu Tingkuing Ti Kongchun Bangsoron Sing Rongpi Dun Maipu Robinson Teron Lapen Chenglok Karbi Farmers Claim Bangatum Bangso Sailong Chetong Dun Difupen Pankaj Teka Newsfast Karbi Anglong Puloni Assistant Executive Engineer PWD Road Subdivision along Klembang Omor Chandra Sharma Asai Chiklem Klipin Pusi Akoilong Assistant Executive Engineer PWD Puloni Road Subdivision Asai Hem along Pherangki Pen Kahumri Damahut Asai Hem Inkirkling Si Thekdam Long Lapen Road Subdivision Asai Hem Binong along ke Chainong Arroyo Sonsi Mandedlo Lapuson Aporahut Road Subdivision along Achokomara Phan Chetong Damsi Sai Hem Langbang Aphan Karjuahun Nangke Thandu Natengke Road Subdivision along Klembang Bangplido Bonta Asai Si Klembang Vedatajok Asai Hemta Kirutupo Anpinlo SDO Lapen Engineer Lasohini Arputa Omor Chandra Sharma Si Kedenglo Bonta Ladak Phuluni along Kikimchok Road Subdivision Asai Hem along Abangke Nangkachi Humri Ave Pinpusi Nang Pachinidun Labangso Asai Hem along ke Sai Hem Kelanga Chokomar Abang Hem Ingpudampo Unan Inud Dodampo Dodam Dorlote Hem Chewang Jutiti Anchotlo Ache Ladak Arpu Ketangatum Anta Sai Chewang Vedetiti Ajoklo Buta Pherangki Kahumri Damahut Tang Pachinidun Laso Sai Hem ke Pia Sai Hem ne Laso Sai Hem ke PWD Sai Hem iglo hai Kota Frank ke Tikwata non bangke mane harok happen manik berlo harok happen apna harok hat sidu laso office banden mat daksi mane office ke bonai iglo asa hem ta laan meu
ahem mukhata nangli tung theklong po ke staff ta hutpen bang bebe sikeong ini bangkon stop tu poda eta staff ke ini bang klinis itu ini tu bang film bong ban bang victim na jog nei si la so hem son siplang delu de la son se jiplang ik delu he tante kumalo la ke engineer la SO SDO ke kumalo ne SDO ke las kiba achas engineer achas SDO achas Sorma po alangli met ke Omor Sondro Sorma po alangli chibang ne da alangli ke bang ke nili theklong le dat poteng la patai si bang iglo he tapen ke na humri repina la so pislo Puloni pen Arun Kro Newsfast Karbi Anglong Normal amso bhan view time consider Come one, come on. Langi TVS Motors opposite of Tarlangso main gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Berta kan campaign mencuri dulu. West Karbi Anglong Amri constituency ke Parlo Morten Area Development Committee atum Dr. Mansing Rongpi MLA Nong 20 Baithalangso LA Aphat Mobile Tower BSNL Aputhak Pinpura Loke Pajira Jaimek Dengpon Morten Area along Tami Pirthe Kache Chardunji Mate Digital Apirthe along Kedo Dunji Aphan Pura Alang Litum Rache Tongpet Pen MLA Aphan Pinpur Alo Pipon Labang So Jaimek along Kache Tongdun Man Kedo Lipson Bay ex VDC Chairman Lapen ex Sport Chairman Duaramla Lapen Joy Singh Khola Social Worker Atum Setamek Chetongdun Pen Mayalong Aliralon Pidun Umpanai Pen Phirangke David Singh Teron Newsfast Karbi Anglong Singhason Araratum APHLC Asong Aphan Ningka Chethe Ajoine Hadak Mas Joining Amai Kedeng Lasong Hud Radatum Je Aikathar Aphan Kangthum Karni Asai Dengpon Bangso APHLC Amai Along 6 Schedule Ajakong Seta Karbi Ratchari Paprangatum 6 Schedule Ajakong Kachini Nedet Ajok Karbi Anglong Arat Atum Kisung Apor Nangle Rock Ajok Non APHLC Asong Atum 6 Schedule Kedotang Methang Ajakong Chehar Jaklong Po Lapen Methang Si Water List Ingthan Serak Nangji Lapen Keche Aso Atum 6 Schedule Arlo Longle Nam Longle Sita Nam Aredlo Lapen License Sita P Ared Ajok Karbi Atum Lason Si Kaching Thurdun Avedet Ajok Mate Methang Karbi Anglong Aso Aphan Kacherai Nangji Mayalong Chethan Pon Bangso Mayalong Singhason Constituency APHLC Secretary Babu Tiso Pensi Maichari Pon Aluhiaman Pen Jai Kathar APHLC Central Committee Amai Pupen Chenglok Songklem Bangatum Chetongdun BJP Congress ASDC Atum Pangrumpet Bangthongkep Rahini Atum Amina Asong Pen COC APHLC Asong Along Chepa Ogdun we need that disobey along itu APHLC meeting dak mass joining program aku pini second time lo ke do tu aprang ta do lo pini aku do tu lo akaprek aku nang edun tu masih kado we bang thom kebra hini jasemet ke BJP pen sinang dun lo la pen ASDC pen adu Congress pen adu angli pen MEC tumhan posing than hai la non anta ing than hai hedet lo council tu ing than nang ye polo ni tum alang litum kang than the o kang than ji ga alang litum si BJP tum si nomination ticket ta ke pitu lo kente ing than hai hedet ke lage ni tung ne litum ke pulo ho condemn lo lage kang than hai he pot ke lage condemn lo sta non mat ke high court long si dukok lang he yo amasi high court long ba court along si dukok pot la si ni tum son kapre ke puno dak lo sta ni tum ka demand ke la hello alang litum men ke ing than bek nang ji la hello Puluni Pen Arun Kro Newsfast Karbi Anglong